Бу натюрморт. Манна худуоһунньук саха күннээҕи туттар иһитин-хомуоһун ыйааһыны ойуулаабыт. Урукку кэм мас иһиттэрэ цинкабай хочуол, тимир ыйааһын көстөр. Туос тууйас сытар. Тимир күлүүс өҥө да, күлүгэ да дьиннээх курдук. Иһиттэргэ уһун уктаах муос ытыгы өйөннөрбүттэр. Бу көстүүнү худуоһунньук хаартыскаҕа түһэрбит курдук олус табан уруһуйдаабыт. Илэ көрөн, үүт-үкчү түһэрэн ылар туспа талаан. Манна хас биирдии мал кээмэйэ, быһыыта, оһуора, күлүгэ хайдах баарынан киирбит. Киһи сатаабата диэн суох. Хайдах курдук астык үлэний. Эһиги маннык уруһуйдаан көрүҥ. Киһи оҥорбут үлэтэ табыллара, онтон кини дуоһуйара – дьол.